Bachi bakjoke ramara. Ichibakan nokma ikidama. Ia gita re·angoba kenan donga. Ia gita re·e noknanga. Acha. Anga bon·chan dikajokde chinga. Anga bon·chan dikajok. Hechan. Mande donga dia. Sa jikia. Ha? Ayo mande ong·jakoni. Ayo. Da·sina rama nikana kini katmania da·o bachi bak re·gnokja. Ramakon jajapile nikjoknade. Mikkangchi bonga kisangchi beka boma. Ayo. Ande jia rama jujul enokma. Ma badia ramako re·baa man·jokma. Ayo. Maikon nikengjok ande. Uina minjok ta ande maikon nikengjok. Ui. Sa jikia. Ha? Mande gita nikamani? Ehe.